Тыва Республиканың Чазааның болгаш Көдээ ажыл-агый яамызының 6 чыл бурунгаар эгелээни «Кыштаг» губернатор төлевилели 2020 чылда дооступ турар. Аныяк өг-бүлелерниң социал байдалын экижидер сорулгалыг программа амыдыралга чедиишкинниг боттанган деп болур. 6 чыл дургузунда 35 хар чедир назылыг 627 өг-бүлелер чаңгыс чер чурттугларының бүзүрелин шынзыдып, чон хуралдарынга шыңгыы шилилгени эрткеш, шээр база бода малдыг болуп, кыштаг хорааны тудуп алган. Бо төлевилелди болза бис 2016 чылдан тура ажылдап эгелээн бис. Бо хүн болза 627 аныяк өг-бүледе аңгы кыштаг хорааны туткаш, 200 баш хойларны болза мөөңнээн турган. Бо төлевилелче болза 467 миллион акшаны үндүрген турган. Бо төлевилелдиң болза эки чүвези чүл дээр болза, харын ам колдуу аныяктарга болза, ажыл чок аныяктарга болза, ажылчын олут, кажаа, хорааны тудуп, бо малдың, билир силер, ажаап алган хураганнары болза боттарынга хуу мал кылдыр артып каар, мындыг сорулгалыг болза бо ажылды кылып чоруткан болуп тур. 2016–21 чылдарга чедир ниитизи-биле 69 муң шээр, ол ышкаш 748 бода малды аныяк өг-бүлелерге дамчыдып берген. Ооң түңнелинде 180 ажыг сая рубль түңнүг көдээ ажыл-агый продукциязын, ооң иштинде 384 тонна эътти, 1200 ажыг тонна сүттү малчыннар бүдүрүп үндүрген. 20 чылдың киржикчилериниң болза мал-маганын хавыргаш, кожууннарга мөөңнеп, улуг бүдүрүлге тудар-биле ындыг ажыл чорудуп турар бис. Колдуу ам кожууннар дооступ турар, беш кожуун арткан. Ол дээрге болза Каа-Хем, Таңды, Эрзин, Тес-Хем, Тожу арткан. Бо хүннерде көдээ ажыл-агый продукциязының бүдүрүкчүлүг чоруун чедип алыры кол сорулга апарган. Ынчангаш Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының специалистери «Тываның сүдү» деп төлевилелди ажылдап кылган. Амгы үеде аңаа киржир ажыл-агыйларны тодараткан, акша-хөреңгини база шилчидип берген. Бо чылын болза харын ам чаа төлевилел дээр болза, «Тываның сүдү» деп төлевилел эгелеп турар бис. Бистиң яамы ында болза бир ферма, сүткүр инектиг ферма көрдүнүп турар бис. И сүт болбаазырадыр бир цех көрдүнген. Бо хүннерде болза конкурс ёзугаар конкурсту ойнадып каапкан бис, тиилекчилерин болза тодараттынган, акша-көпеен болза шилчиткен. Бо хүнде болза киржикчилер ферма кылыр улустар материал, чүък-хөө садып ап турар, а инек кылдыр көрдүнген улустар инек чүък-хөөзүн садып ап турар. Кайы кожуун адап болур, канча час? Ол болза Бии-Хем кожуун, Таңды кожуун, Дузун-Хемчик кожуун. Ында ам киржикчи бүрүзүнүң көрдүнген аайы-биле акша түңү аңгы-аңгы боор. Тожу кожуундан аңгыда Тывада бар шупту 17 кожууннар төптеринге көдээ ажыл-агыйның улуг хемчээлдиг каттыжыышкыннары азы кооперативтерин ажыдар. Ооң-биле чергелештир «Тываның сүдү» деп программаны база амыдыралга боттандырар дээш, Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының специалистери күжениишкинниг ажылдап кирипкен. Мерген Ондар, Шолбан Монгуш, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».